Ni isabune nyene y'amazi. Iyi sabune nayo idufasha mu gukoropa mu nzu canke mu gukoropa muri toilette canke impuzu ifise itashe yanse kuvako, urayinikamwo, hanyuma bukeye ukayimesuza, vyose birahera. None akabirya rero kari muri izo produits zawe, akabirya n'akahe? Akabirya k'isabune ni uko n'umuntu biba vyarananiranye ko ivyo bintu vyo ku mubiri bishobora gukirira kwa muganga, kubera iyi ari naturelle, arashobora kuyikoresha mu misi mikeyi, ibiba vyananiranye kwa muganga bikaba biheze. Ego. Hanyuma ibiciro? Ibiciro vy'isabune, isabune imwe tuyigurisha 2500. Iyi nayo yo gukoropa ukongera ukamesuza, bibaye ngombwa n'ukoga ukayogesha, kuko nta ngorane n'imwe iteza ku mubiri. Iyi 1,5 litiro ni 10,000.